Hallelujah, praise the Lord. Apni khan sob jon ke welcome kuri ase Nagamese Bible Stories YouTube channel te. Thik ase, aji bi ekta kahani hunina jabole ase. Aru etu kahani toh ase Jesus walks on the water. Nagamese te hoise koile Jisu pani upor te beraise. Aru etu toh hoise koile apni khan pabo Matthew chapter 14 verses 22 para loina 33 te pabo. Aru Mark chapter 6 verses 45 para loina 52 te pabo. Thik ase, kahani shuru kurina jabo age te. Utu homoi te Jisu pra 5000 manu khan ke mas aru roti khilaise. Utu kha khotom hoa piche te Jisu tai laga chela khan ke nao te bohi kena dusra phine jabole dise, aru manu khan ke nijor nijor ghor te jabole dise. Manu khan jai ja piche te tai ekta pahar upor te jai kena prarthana kurise. Jetia sam hoise, Jisu tate ekela thakise. Aru enaka homoi te nao nodi laga majot te pani te ulta pulta hoi asile. Kile koile utu homoi te bishi dangor hawa pani hoi asile. Phujur 3 baji aru 6 baji laga majot te Jisu pani te berai kena tai laga chela khan logote ahise. Jetia tai khan Jisu ke pani te bera dikhise, tai khan bishi bhoi lagise. "Etu bhut ase," tai khan koise. Aru bhoi para hala kuribole lagise. Jisu tai khan ke koise, "Bhoi na kuribi, etu ami ase, mon dangor kuribi." Tetia Peter koise, "Isor, hossa para etu apuni ase koile, ami ke bi pani te berai kena apuni logote ahibole dibi." "Ahibi," Jisu koise. Aru Peter nao para ulai kena pani te berai kena Jisu laga osor te jabole lagise. Hoile bi tai jetia hawa para pani khan ke hila dikhise, tai bhoi lagise aru tai pani bitor te gusi jaise aru koise, "Master, ami ke bachabi." Jisu jai kena Peter ke dhori kena pani para ulaise aru koise, "Apni laga biswas kile iman komti ase? Mon bitor te kile biswas rakhia nai?" Tai duijon bi jai kena nao bitor te bohise aru hawa pani khotom hoi jaise. Nao bitor te Jisu laga chela khan Jisu ke puja kurise. "Hossa para apni hi Isor laga chokra ase," tai khan asurit hoi kena koise. Aru moikhan etu kahani para ki bujise, ekta duita point share kurina jabo. Point number 1, Jesus is always there to help us. Jenaka tai laga chela khan hoile bi pani te iman dangor hawa pani ahi kena tahan nao hoile bi dubabole thakise. Hoile bi etu time te hoile bi Jisu jai kena tahan ke madad kurise. Thik enaka nishina moikhan ke remind kuri thake ki aji moikhan la problems, moikhan la dukh te hoile bi Jisu enaka hi aina moikhan ke madad kuribo. Point number 2, biswas te komjor hobo nalage. Jenaka Peter hawa pani khan ke hila dikhise, tai bhoi lagise, aru tai Isor ke doubt kurise, aru tai pani bitor te gusi jaise. Aru Isor Peter ke koise, "Apni laga biswas kile komti ase?" Thik enaka nishina aji apni hoile bi, moi hoile bi, moikhan prarthana toh kuri thake, hoile bi Jisu ke ekdom biswas na kure. Aya, moi la prarthana toh Isor para hunibo na nahunibo? Moikhan enaka doubt kurina moikhan prarthana kuri thake. Etu karne moikhan la prarthana kitabhi Isor para nahune. Thik ase, aru apni khan etu kahani huni kena kiba bujibo parise koile, apni khan la life te hoile bi apply kuribi, huni kena ene naphelabi, huni kena apna sathi khan ke hoile bi, apna family te hoile bi share kuribi. Thik ase, Isore apni khan opor te dangor asis dibo, blessing dibo, aru Isor la naam bi mohima hobo dibi. Amen.